Semoga hari ini dan seterusnya Anda semua dalam keadaan baik selalu. Selamat datang di channel ini, channel Realita Realita. Suatu ketika, beberapa tahun yang lalu, saya bersama keluarga mengunjungi keluarga di Kabupaten Majene, Sulawesi Barat. Berangkatlah saya pada siang hari itu dari Sinjai dan akan menempuh perjalanan sejauh sekitar 325 kilometer. Setelah melakukan perjalanan kira-kira selama 6 jam, tibalah saya di Kabupaten Polewali Mandar sekitar jam 8 malam. Disitulah kami singgah, beristirahat, melaksanakan sholat, makan malam, dan beberapa keperluan lainnya. Setelah itu, saya melanjutkan perjalanan menyusuri poros jalan Polewali Mandar ke Majene dengan kondisi jalan yang lumayan mulus. Perjalanan saya waktu itu cukup lancar, walaupun di perjalanan kendaraan yang lalu lalang kadang ramai, kadang sepi. Sekitar menjelang perbatasan Polewali Mandar dengan Kabupaten Majene, jalanan mulai sepi dari kendaraan. Saya mendengar dan merasakan ada suara yang menggelegar di bawah mobil saya. Waktu itu saya begitu yakin bahwa tabung knalpot mobil terjatuh dan terseret sampai sekitar 20 meter. Saat itu terlintas di pikiran saya, kenapa bisa tabung knalpot jatuh? Padahal mobil yang saya pakai adalah mobil baru yang umurnya baru sekitar 3 bulan. Saya lantas berhenti mengecek apa yang terjadi, tapi rupanya setelah saya turun melihat, rupanya tidak ada apa-apa. Di bawah mobil juga tidak ada kelihatan bahwa ada knalpot yang jatuh. Akhirnya saya bergegas naik kembali ke mobil dan melanjutkan perjalanan. Namun baru sekitar 10 meter mobil saya jalankan, tiba-tiba suara seretan yang menggelegar di bawah mobil terdengar lagi. Saya semakin penasaran. Saya hentikan mobil dan mengecek lagi. Namun lagi-lagi tidak terjadi apa-apa. Tidak ada yang kelihatan bahwa ada knalpot mobil yang jatuh. Sepintas saya melihat di sekeliling, di sebelah kanan rupanya adalah perbukitan, dan di sebelah kiri kelihatannya adalah jurang, dan di sekitar situ tidak terdapat perumahan penduduk. Namun saya tidak sempat memperhatikan secara detail lokasi itu. Akhirnya saya kembali bergegas naik ke mobil dan melanjutkan perjalanan. Setelah menempuh perjalanan sekitar 1 jam lebih, tibalah saya di rumah keluarga di kota Majene sekitar jam 10 malam.
Situlah kami menginap bersama keluarga sambil beristirahat, dan rencana besok siangnya kami akan kembali lagi ke Sinjai. Besokan harinya menjelang siang, saya tinggalkan kota Majene untuk kembali ke Sinjai melalui poros jalan yang sama. Dan setelah melewati perbatasan Kabupaten Majene dan Kabupaten Polewali Mandar, saya mulai mengamati untuk memastikan lokasi tempat saya mengalami kejadian waktu berangkat. Saya ingin memastikan seperti apa sesungguhnya kondisi tempat itu dan sekitarnya. Saya tidak bisa memastikan titik persisnya di mana saya mengalami kejadian tersebut pada malam sebelumnya. Sehingga saya hanya terus berjalan sambil mengamati karena kelihatannya banyak kondisi dan situasi di jalur jalan tersebut yang hampir sama kondisinya. Pada saat saya melewati satu titik lokasi yang saya anggap mirip dengan tempat saya mengalami kejadian malam sebelumnya tersebut, tiba-tiba terdengar suara letusan menggelegar di bawah mobil bagian belakang. Pertama, di sebelah kiri. Dan yang kedua kalinya di sebelah kanan. Saat itu situasi jalan sangat sepi. Beberapa saat tidak ada kendaraan lain yang lewat. Saya hampir pastikan bahwa suara letusan itu adalah suara letusan ban belakang mobil saya yang meletus kedua-duanya. Namun saya merasakan mobil tetap berjalan normal. Jadi saya sangat heran. Saya tetap penasaran dan segera berhenti. Kemudian saya turun memeriksa apa yang terjadi. Dan seketika itu ada pengendara mobil yang mau lewat dari arah yang sama dengan saya. Dia berhenti di samping mobil saya. Lantas dia menurunkan kaca mobilnya dan menyapa saya, dan selanjutnya mengatakan kepada saya, "Silakan jalan terus, Pak. Jalan terus saja, Pak. Tidak ada apa-apa yang terjadi dengan mobil Bapak." Dan selanjutnya dia pun terus berlalu. Saya amati memang tidak terjadi apa-apa dengan ban mobil saya. Dan di bawah mobil tidak terdapat apa-apa. Saya segera bergegas naik ke mobil untuk segera melanjutkan perjalanan sambil sepintas mengamati sekitar lokasi itu, yang rupanya di sebelah kiri memang merupakan bukit dan di sebelah kanan tebing. Tetapi di bawah tebing itu rupanya adalah pinggir laut. Hal itu meyakinkan saya bahwa tempat itu adalah tempat yang sama ketika saya mengalami kejadian yang pertama saat perjalanan berangkat pada malam sebelumnya. Setelah saya melanjutkan perjalanan dan sekitar 3 km perjalanan, saya melihat ada warung makan dan kelihatannya cukup ramai. Saya singgah dan di situ saya menempati salah satu meja untuk istirahat dan makan siang. Tidak lama setelah saya duduk, salah satu pengunjung warung itu mendekati saya, menyapa dan menyampaikan pada saya bahwa di tempat Bapak tadi itu berhenti memang banyak pengendara yang mengalami gangguan yang seakan-akan nyata tetapi tidak berwujud. Saya pun beberapa kali
mengalaminya, ujarnya. Saya yakin Bapak tadi mengalami hal yang sama, ujarnya kepada saya, sehingga saya meminta Bapak untuk melanjutkan saja perjalanan, karena saya juga yakin bahwa pasti tidak ada masalah dengan mobil Bapak. Tempat itu memang cukup keramat, ujarnya kepada saya. Barulah saat itu saya merasa merinding. Tetapi saya kembali sadar dan yakin bahwa sesungguhnya kejadian seaneh apapun yang kita alami, yang mengganggu kita, pada akhirnya pasti akan terkalahkan oleh kekuatan Tuhan. Yang penting kita senantiasa memohon petunjuk dan perlindungannya. Setelah saya cukup lama beristirahat di warung itu, saya bergegas untuk melanjutkan perjalanan menuju Sinjai, menuju rumah kediaman, dan alhamdulillah kami bisa tiba dengan selamat di Sinjai, di rumah kediaman, dan sepanjang perjalanan kami cukup lancar. Alhamdulillah.